Bizning To'qay bayrami tarixi turunda silab ketasi kela bizning Tatar madaniyat uzagida biz endi 2-yil davomida shunday zo'r To'qayga bag'ishlangan bayram uzdiramiz. Былтыр bizning 150 bola qatnashdi. Zo'r shi'riy marafon bo'ldi. Bu yil endi koronavirus sababi arkasında biz şu marafonu online formatda uzdiramiz. Hem biz selamli biz sizni, hürmetli milletleşlerimiz. Biz indi mine hazır uzub gittik. Qoyan gına tutaşmadılar bugün milletleşlerimiz. Bizning Avrupa'dan da, bizning Rossiyadan da Tatarlarımız. Bizning Elki rayonu yaktaşlık cemiyeti de, özümün yaktaşlarıma da zor selam hem rahmet eytesim kile. Barıgızga da big zor rahmet eytesimiz kile. Bugün yalkını buluna karamastan barıgızda vaxtınızı tabıp ilimtege çıktınız. Hürmetli milletleşler, Tatarlar qaydagına yaşasalar da bütünü bizni Abdullah To'qay birleştire. Bütünü biz bizning tuğan yağımız turunda iske alganda, şiir silegende, jır jırlaganda To'qayımız bizning ko'nglimizde. Hem de endi nindigine eser turunda söz barmasa da biz To'qay degende tuğan til deymiz. To'qay degende bizning tuğan jerimizga muhabbet turunda isi bizga şu hisler isi bizde. Şu an göre bugün biz tağın sizin yaktan, sizin taraftan, siz urnaşkan yaktan To'qay şiirlerin iske alıp, şu beyramni matur ettirip, uzdırıp, bir-birimizge selamlarimizni şunday online formatda eytirmekşi bulabız. Hazır indi bizning sözünü biresi biz kile, bizning Finlandiyadagi Tatarlarga, bizning siz onda bilasiz Tatarlar cemiyeti big kishli ishli. Men bu yil qish kuni o'zimda onda bo'lib qaytdim. Big zo'r rahmat aytasi kela bizning Ramil hazratimizga da, ne bizning hazır alar ilimtada Varol Abrahim da bizning munda ham biz alarga so'z bermoqchi bo'lamiz. Rahim etigiz, hurmatli millatdoshlarimiz. Varol efendi, siz munda mı? İşitile mi? İşitile, iyi, isenmiz. İsenmiz sizni barchag'izni To'qay kun bayrami bilan qutlaymiz. Bizde adet boyunca bolalarga kecha öğretleneydi To'qay kununda. Ama bu yıl elbette bu Avrupalılar için öğretlenmeyi. Onun için bu efirde birgeleşip bayram ötkürüp köngeli bolar. Bana isime düştü. To'qay bizge balaçaktan zor bir teksirler, milli teksirler bergen. Bizning uyushmamiz olinda 1935 yıldan beri Finlandiyada uyushgan, Finlandiya Türkleri Birligi, demek Tatarların medeni uyushması. Hem anda bizge balaçaktan gele milli his To'qay arkalıda, To'qayning şiirleri arkalıda küçtü. Sizge kıskaça etiyemine öğretken şiirini aytip Karim olinda bağlar şiiri, bağlar keçesi ötkermi bizde bu şiirini aytip Karim indi. Ali bilen kece, bizning Ali bigrek tatu kece bilen. Mene kece karab tura terezeden. Alyanı çirem bilen kunak ite. Kece rahmet uki, sakalın silkite. Şulay etiyemine bizning milli şairinin şiirlerini öğretip bu edebiyatda da bizge küçürdü. Rahmet sizge. Big zo'r rahmat Varol efendi. Bizning shunday bolalar için şiirler yazatırgan şairimiz Shavkat Galiyev da şu siz silegan şiirini boshqacha itib silegan edi. Nik onun shunday ahri bordir. Nik qilasiz? Yalgan melle yelidir isim sile. Anda söz bara edi. İmiştir Gali sakalım silkitip tura. Ekeje ama qarab tura. Bu Abdullah To'qayning eseri şu Shavkat Galiyev'in eserine de nigiz saldı. Big zo'r rahmet sizge. Hazır bizning sözünü biresi biz kile idi Türkiye'den tutaşatırgan milletleşlerimizge. Ele alar yazıp jiberdiler. Ilimtege şiğalmıyız deyip. Bar miken alar bizning?
Big zor rahmet. Bizim Türkiye'den bugün 4 kişilik delegasyon katnaşa. Bizim İzmir şehrinden de Big Zat Aktaş'tan olgan derken ustabız. Levent'ten ise İzmir'de yaşıyor. Aygül Kabirova İstanbul'dan. Nalide Ehtemova Antalya'dan. Benim hürmetli milletteşler bizge söz bir resim kile. İzlemesiz hayırlı günler. İşitesiz mi bizni? Sakhalin işite, Sakhalin trava. Siz Sakhalin'den bizni Türkiye işitmiyor mi? Kurmuyor biz. Alaysa biz ya kilesi bizim şığış yasıtırgan Kırım'dan bizim Dilever Osmanov'a tanılgan şairi bizge söz biresi biz kile. Hürmetli Dilever Efendi, siz ilimde değil mi? İşitəsiz məni? İşitemiz. İşitəsiz. Aha. İstəyən misiniz? İstəmisiniz Dilever Efendi. Sizni Tukay kını bilen, Tatar tili kını bilen kutlayım Kırım'dan hem çıkışımını biləsizmi nərsədən başlamakçı bulam. Tukay u bit ilk Kazanda İdil boyunda yaki Rusya küleminde tügül u Kırım'da da tanılgan bir şair buluğunu raslı bizning anın ölümüne yazgan Amdi Giraybay degan şairimiz anın ölümüne bir şiir yazgan edi. O şulay yaza, anı okuysi kile sizge u Kırım Tatar tilinde, lakin o Tatar tiline de azrak yaraklaştırıp tercüme etilgen edi. Tukayga Türk Tatar dünyasına şöyle nur çeçken Tukay, kara halkka tuğan til bilen an yolun açkan Tukay, gazabımız, hıyalımızını jırlagan eytken Tukay, bik vakitsiz, gülday solup asılına kaytkan Tukay. Tukay senin kıymetini isen çakta bilmedik. Sen bizning için can talaştın, jırladın da sayradın, yazmış seni hurlaganda kuz yaşını sürtmedik. Tik başına, uz başına yazmışka tış kayradın. Nişlep Tukay, aramızda tam akkançı kalmadın. Bugün matan tutabız, işite almay sözünü, yuklığını pek duyabız, hatırlıyız özünü. Ustazыбыз, çulpanыбыз, sen başыбызsың Tukay, yıl kursattın yaşlıkka sen u baxitsiz tünlerde, bir çıraqtay kurduk seni, biz karanğı günlerde, bugün yana ustazыбыз, yoldaşыбызsың Tukay. Day, halkçan adip şairlerinin kurdasına baş Tukay. Sensin Tukay, kalbimizde halık süyün yaratkan. Sensin Tukay, bugün bizni kara halıkka karatkan. Işan Tukay, bugün bu halık kıçın aldı kuluna. Yazmış indi tuktatalmaz çıkıp anın yoluna. Kıçkırganın, çakırganın senin yukka gitmedi. Ah kızganıç kuralmadın, ömrün nasip etmedi. Hürmet sana Türk Tatarının sayıp seygen Tukayı, hakikatka, halkka bula yanıp yürgen Tukayı. Tarihimiz bayram etsin, sevinç günler yaşasın. Sen de şair yetiştirdi, Tukaylık yaşasın. Bu 1920 yılda April 13'ünde yazılan şair bizning şu Amdi Giraybay bizning şairimiz, lakin anı uzunu da 30. yıllarda Moskovga Butyrkaga alıp gidip anda repressiyadiler. Bugün de Tukay bizim aramızda yaşaymına bugün anın tuğan günü, şu tuğan gününü kutlap şunday online çara uzduru bik matur bir görünüş, türlü illerden, türlü dünyanın türlü pışmaklarında yaşayıcı Tatarlar için bugün zor bayram min uylayım. Bunun sebepçisi de Tukay elbette.
Bik zor rahmet sizge Dilever Efendi. Biz bik şad. Siz ilimtege şıgalığınızga da, bizden teknik mümkünlükler bulganı işinde, şunday köngül aşıklığınız işinde, şunday iskitkeş şiir bağışlanganınız için bik zor rahmet sizge. Biz bizden şiiri yollarımızı devam ederiz. Hem hazır indi sözü bizni Kazakistan devletine birmekşi bulabız. Biz bilemiz tuğandaş halıklar edebiyatında bizden Tukayımız turunda bir küp yıllar yazılgan, ana bağışlangan şiirler, eytik Kazak şairi Sayıngali Seyitov Tukay turunda uylanılar degen şiir yazgan. Kökten atılıp düştü jirge yatmadı, kıyaş bulup çıktı lekin batmadı. Eyde güzel şu uaydan sözünü Kazakistan'dağı Almaata şehirindeki Tatar medeniyet üzeri jitekşisi bizim tanılgan şairimiz Ravil Gızayirov'ka söz birik. Rahim etiniz Ravil Efendi. Selamun aleyküm vatandaşlarımız, milletdaşlarımız. Sizni mana endi bugungi buyuk Tukayımızning onu iske alu kuni bilan, shu bugungi zo'r bayram bilan, ham endi mana bu ezgi Ramazon oyida şuşa ezgi oydin bayrami bilan Uraza günleri, urazalarınız kabul olsun deyip, bar bütün milletdaşlarımızı Kazakistan'da yaşayan, elbette endi mana bu Almaata şehrindeki Tatar medeniyet üzerinin ağzaları isminden hem Tatar halkı isminden sizni tebriklerge rüksat etiniz. Endi Tukay turunda mana әлеге хәтледә бик күп şairler aytıp gittiler. Küp mü aytsak da, küp mü yazsak da Tukay turunda әле gasırlar boyuna onun turunda yazılacak, onun icatı barımızga örnek bulup duracak. Hem biz onu öğrenecek biz. Endi mana Tukay turunda uylanganda mana 86 yıllardan beri Almaata şehrinde biz Tukay kişilerini uzdurup bik motor kişi şaralar uzdurdık. Onun eserlerinden onlarını sahnelaştırıp halkımızga jetkizdik. Şurali'den izikler alıp ondan su anasın degen bik motor halkka ilikten tanış bulgan onun eserlerini canlandırdık. Endi o turda elbette men özüm de mana şu şiiriyat dengizine bir kirip ketkenden soň çıga almaysың bet ol mana şu şair retinde men de oylanıp onun turunda yazgan mana yollarını sizge aytıp beresim kele. Tugan tilim, Tukay tili, gaziz halkımның tili, bar dünyany yemlendirgen milli bakşamның tili. Biz Tukaylı büyük halı, Türkni körgen zatlı halı, ruhu kışlı sabır halı, tarihi bay, danlı halı. Az yaşadı, vay, yaktı dünyamız yüzünde, milletimni gıl küterdi, is gitmeli her sözünde. Biz Tukayını yaratabız, her yazganın yangıratabız. Tugan tilini dığa etip, dünya boyla taratabız. Biz Tukaylı büyük halık, köpni körgen zatlı halık, ruhu kışlı sabır halık, tarihi bay, danlı halık. Endi umuman alganda Tukay turunda tağı da endi hislengen vakitlarda mına kelip çıkan tağı şiir yollarım var. Anı kıskaça aytıp keteyim, büyük Tukayımız. Yer şarının büyük Tukayısın. Tuk ayısın, bütün alemnin köngül tüpkürlerin yaktırtuşu kıyaşısın. Barşa adamның rahmet sana büyük Tukayımız. Min rahmet. Mana şunday hisler bilen Tukay biz köngüllerde yaşay, bizning köngüldegine de tugul. Mana endi men Kazakistan'da yazıcıları bilen aralaşıp yaşaganda, Uygur yazıcıları bilen aralaşıp yaşaganda her vakitte men gururlanam bizning Tukayımızның büyüklüğün olar üzlerince anlap onu maktap söylegenleri. Siz bit bakıtlı halık, siz bit tutlu halık biler. Koy bir vakitte Uygur yazıcıları Tukay bit Uygur halkının da şairi değil. Kazak halkı bir rekte bizde ol
bizning Qozog'istonda birinchi adımlarını yasagan kishi shogir retinde hem bizga kelib shogir ul bizniki nig'roqdi, ko'proq bizniki qozoqchadi. Mana shulay bu bizning barliq tatar millatining, Türkiye dünyasının g'ururligi deb aytayman. Onun mana shogir bit endi ul bir kimde bu yerda menga yashamay, shogir kete, onun o'lmas so'zlari qola. Ul o'zining menga o'lmas ismin xalqqa tanıta, o'zining mana shu asırlar boyunca saqlanib o'lmay turgan yalqınlı so'zlari bilan. Mana birgina 3-4 kun yo'lingina netib qarasak tabii. Onun yazganı: "Sey ömürni, sey xalqning dunyosin, biz o'larbiz belgili, tek o'kinishga qolmasin. Keng ko'ngilli bo'l, ishingdan misqil eshitsang, voq degin. Taptasınlar, hurlasınlar, tek canın hurlanmasın." Mana bu so'zlar nisikine deb aytsak da, o'qigan bir, siylagan bir kishini o'ylantira turgan so'zlar. Onun necha, mana 1886 yılının 26 aprelinde tuğup, 3-4 yaşından yetimlikte kalıp, yetimliknin aşısında, tüşüsünde tatıgan, mana şu bizning büyük To'qayimiz. Onun kechirishleri barısı da, onun turmuş so'qmog'idan o'tkanda olgan kechirishleri, yuragimda yolqinlanib chiqqan so'zlari mangilik bo'lib qolar deb o'ylayman. Shuning uchun onun yig'intusi Türkiye tiller arasında, Türkiye xalqlar arasında ul jo'yilmaslik izlar qoldirib o'zining ijodi bilan, ul buna bu Türkiye xalqlarining ijodini jo'yilmaslik o'zining ijodi bilan ularni canlandırıp, ularning o'sishida zo'r yig'inti yasagan shogirimiz. Mana shuning uchun biz bu isimni, bu neni har bir qachonda unutmayman. Mana siz bugun mana shu shunday iriksizdan biz mana idan chiqolmasha o'tirgan vaqtda shu shunday eskitmalib shu sharani uyushtirganingiz uchun sizga bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat sizga, Ravil efendi, bek zo'r rahmat. Shunday жылы şiirler için, shunday ko'ngildan chiqqan hisler için, bizga Tataristonga da, bütün dunyoga da, Qozog'istonda yaşagan Tatarlarning selamlarini bildirgan için bek zo'r rahmat chin ko'ngildan. Hozir biz davom etamiz. Bizning Türkiye'dagi yoktaşlarımız hem milletteşlerimiz ilimtede ekenlerin ispatladılar, ko'rsatdilar. Hem bizning eng zo'r delegatsiya bugün Türkiye'den, meni de aytib ketgan edim, bizning İzmir shaharidan hurmatli Bekzod Oqtosh, qatnashcha ul tanilgan zarkan ustasi, Levant Deniz'dagi İzmir'de yaşay, Aygül Kabirova İstanbul'dan, Nalida Ahtamova Antalya'dan, hem biz sizni Oqtosh Bekzodga bermoqchi bo'lamiz. Esenmisiz Bekzod efendi? Evgeniy Sanchib ketdi. Efendi eshitilyapmi? Siz bizni eshitasizmi? Biz sizni ko'ryapmiz. Ekranga chiqaringiz Bekzod efendini, Evgeniy Sanchib. Qo'ying. Bekzod efendini. Bütün aşk güzel kartinkalarını men ko'rdim onu. Esenmisiz, hayırlı günler. Siz bizni eshitasizmi? Bizning bunda texnik elimda problemaları bor bo'lg'ay. Bekzod efendi eshitilmaymi sizga? Olaysa biz hozir
bu ilimde yalgangançı Germaniyaga köşebiz. Bizning Germaniyadan iki kişi şığa ilimdege, bizning Bari Diyanov Germaniyadagi Tatar uyushmasının yetakchisi, ol bizning Frankfurt shaharidan. Alo, iştesin mi? İsen misiniz Bari efendi? İsenler misiniz? İsenler misiniz? Big şat bizge big rahmetli sözlerimiz. Biz ne şu konferansiyaga çağırganısın diyergene indi biz bitmenda bir şekilde mahrum kaldık türlü kültür yağından diyergen Tataristan'ın şuna göre indi big şatlanabız egerde bizge elimtege kim olsa kirse alar bilen tarışabız indi nagara katnaşırga diyergene indi biri min Almanya'da kübesi kişilerinde biri tire illerde yaşıyorlar biz alar bilen indi birsek birge tarabız da beginge kinne big storlivers mümkün handa min körmemin diyergene indi handa London'dan min köremen ramilne elle bizden mandat sırgat işleriydi Avstriyalı kişiler şuna göre biz big şatlanıp şu indi çakırımızı karşı aldık diyerge şuna iyi hem tırışabız diyergene indi bizimizin fikirlerimiz ne söylerge İngelik min kuşalamın elege kıtlavularga izgi Ramazan ayı bilen ana indi beginge bayram bilen beginge tukayının elege tugan kene bilen diyerge min de elege üzüme ezirlemesem de şundan kitapna taptım da kitap boyunca bir elege tukayının bir şiirinin üzüzge okup biriydi. Ne diyseniz bu bitindanın bayramında anın kıtlarga gerek kıtlav bilindin indi kıtlav batırga gerek. Kıtlav bitindanın indi şiirları şundan kala. Şuna göre min de bir şiirinin okup birsem elege riza olsağız elege vakit nazak almam belki şiirin de ali baştan ahirana tekli gidermemin alay da taraşıp bağırmanın Tatar telinde birsek başkaraga. Benim Tatar telim mişer teli işitesizdir indi diyergene indi. Min arga bir elege şatlanamın mişer teli elege yüzüne bir diyergene asıl tel diyergene şunun bilen elege sizge bağışlayayım da Tukayga bağışlayayım şu şiirin. O şiirinin adı milletke. Bar uyum kiçen kendizin sizin hakta milletim. Sağlığın benim sağlık. Avruğun benim avruğum. Sin karşımda bar nerseden de izgi hem hürmetli. Dünya birselerde satmam milliyetimni. Seneke diye bisepleseler baxetlemin. İyilikle şairın bulurga niyetlenem. Könülüm milli degen sözüne süye bilmem neden. Milletim mini milli it, mina şatlık bülek it. İyi kök, al canımını tik zinhar, alma şehretimni. Minimçe anıtılı, tiberelü, ölümden yamanırak. Eğer millet mine iltifat itip iske alsa, şul benim maksatım hem şul benim maksatım tilegim hem bəxitim. Min sana yaratığımını söyledim milletim. Min uşanam ki sen de beni dost görürsün. Şimdi şiirler Kengilge atan. Kengilge atka şimdi biz birge şulay sirek biz sibilgen biri şulay Avrupa'da. Germanya'da da sibilgen terli illerde tarafız. Bir illerde terli şehirlerde tarafız diyergene indi. Zor kalalarda halık birsek, Tatar halık birsek kübrek, kiçkine kalalarda indi biz eleki bir sirek. Bir 5-6 kişi bola, bir 2 kişi bola. Şuna göre nindi olsa mezeliz olsa da nindi olsa şunda şatlık saltav olsa biz indi sıraşırga tırışabız. Yüzümüzün televizine, yüzümüzün medeniyeti, bizim kulturamız ne diyergene nisi olsa başkaraga bağlarga, nisi olsa gelecek bu onlarga nisi bilgirtirge. Şuna göre min sizge takıda elek sözlerim big zor rahmet. Biz ne de anlatmagan için, biz ne de şunda çakırgan için. Her kasığızga elege in izgeteler, elege Ramazan ayı boyunca da iyi bizning elege şahır Abdullah Tukay saltağından da. Şu benim sözlerim benim yakin.
Bik zor rahmet bari efendi. Hürmetli bizim milletteşlerimiz, biz Almanya Tatarları bilen, hem bu medeniyet üzeri bilen bik zor ilimtede turabız. Hatta biz Mart ayında Musa Celil izleri boyunca anda barmakşıydık. Şul koronavirüs sebebi bilen bar almadık. Bizim Elki rayonu yaktaşları da, balaları da barmakşıydı. Sizge bik zor rahmet. Bizim Nebi Devli'ge bağışlangan istilarını kabul etkeniz için, şunday zor ilimtede bulganımız için, hem ne barlık bizim milletteşlerimizge de bik zor rahmet. Biz hazır devam ederiz. Biz bir kızganış Türkiye bilen teknik revişte ilimtege kiralmadık. Tavuşumuz yok. Biz bizim milletteşlerimizin suretini kurabız, lakin tavuşların işite almayız. Şuna göre hazır sözünü biz birimiz bizim Ufa'mızga, Ufa'dan ilimtege çıkan bizim milletteşlerimizge hazır ilimtede Alfred Devletşin ol bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Başkırtistan'dağı vekillik jetekşisi hem şehirinin İhlas Meşitinin imam hatibi. Rahim itigiz Alfred Efendi. Bismillahirrahmanirrahim. Hürmetli, aziz milletteşler, sizni barşağızında Ufa Tatarları, bütün Dünya Tatarları Kongresi'nin Başkırtistan vakilligi isiminden bu matur Tukay bayramı bilen kutlayım, hem izgi Ramazan Şerif ayımız bilen tebrikliyim. Şundan da Abdullah Tukay Ufaga bir topkır gına kile. Ul da bulsa April 12. yılının April ayında. Hem Ufa turunda bik matur sözler yaza, hem yaratıp yaza Ufa turunda. Hem bugün Ufa halkı da Tukay'ını nık yarata. Çünkü bana былтыр 2019 yılını Tukay'ımız Ufaga tağın bir topkır koydu. Ufa Tatar Nur Devlet Tiyatrı karşısında Abdullah Tukay'ga bik matur heykel koyuldu. Hem indi bu yıl bu Nur Tiyatrı aldığındaki meydanga Tukay ismi verildi. Hem indi Ufa'da şehirinin en matur uramlarının birisi Tukay ismini yürüte. Ol da bulsa hükümet, Başkırtistan'ın hükümet yurtuda ol uramda. Hem bu yıl Nur Tiyatrı'da, Tuymazı Tiyatrı, hem indi bütün mekteplerde balalar türlü flash moblar uyuşturuldu. Hem indi bik köp şiirler aytıldı, hem indi şundan da bu bütün halkımız için bik de matur, bik şunday jılı bayram. Hem indi benim için en Tukay'ın yaratkan şiirlerinin birisi ol Yuko aldığından degen şiiri 1913 yılını onu yazgan. Hem şunda şu şiirde şunday yıllar var. Ertege gün matur bulsun, hem bik ayaz. Bakşabızda türlü kuşlar birsin avazdı. Şuna göre men sizni barşağızında kutlayayım. Şundan da Ufa'mızdan, Başkırtistan'dan bik köp selamlar jetkirem. Yaşasın Tatar halkımız, yaşasın Tatarstan, yaşasın halkımızda Tukay'ımız. Kutlayayım sizni barşağızında. Zor rahmet uyuşturucularga da bik zor rahmet. Bik zor rahmet. Bik zor rahmet Alfred Efendi. İlimdege çıkanınız için bizim kurşilerimiz Başkırtistan'dan, bizim Tatarlardan bizge selam bildirgeniniz için. Siz bilesiz bu yıl bizim bik zor şarabız uzlaşak. Tatarlarının sonunun alı bu Россия kuleminde zor şara. Hem de indi biz de Tatarlarının sonu artsın degen tilekte kalabız. Şu son alıdansın. Şulay şu urununu kaldırıp dağın da Tatarlar sonu artsın idi degen tilekte. Hazır biz sözünü birimiz bizim tümenden Rossiyanın at kazangan okutuşusu filologiya fenleri kandidatına Zülfiye Kalgamanova'ga. Rahim itigiz Zülfiye hanım. Hayırlı gün, hürmetli konferensiya a'zalari. Selam Tatar halkım. En birinçiden Tümen ülkesi barlık Tatarlar isiminden barğızını da zor bayram, Tukay günü, büyük Tatar şairimizin tuğan günü bilen kutlayayım. Özümün çıkışımda Qayyum Nasri sizlerinden başlap ketesim kile. Biz Tatarlar, tilimiz Tatar tili, müstakil hem tüzük kagideli kamil til ol. Tümen ülkesinde Tatar tili hem edebiyat dersleri 2 saat barlığı okutıla.
Төрле бәйгеләр, Итуган тел, Тукай укулары, Жәлил укулары, Якуб Занкиев, Булат Сөләйманов укулары, Озын толым, Таң йолдызы, халык сәнгате бәйгеләре елда үтеп тора. Шулай ук зур рәхмәтебезне белдерәбез килә Татарстан министрлыгына. Елда укучылар татар теле һәм әдәбиятеннән олимпиадаларда катнашалар. Татарстан лагерьларында ял итәләр. Төмән өлкәсенең балалары авылларда татарча сөйләшәләр, аралашалар. Татар теле укытучылары моның өчен күп көч куя. 27 ел мин Яңа Атъял авылында, Ялутар районында татар теле, рус телен һәм әдәбиятын укыттым. Хәзерге вакытта 3 ел инде Төмән шәһәренең 30-нчы мәктәбендә рус телен һәм әдәбиятын укытам. Бу мәктәптә 2000-гә якын төрле милләт балалары укый. Бу 30-нчы мәктәптә дә үземнең татар язучыларымның, шагыйрьләремнең иҗатына мәхәббәт хисе уятам дип әйтә алуыма мин бик шат. Декабрь ayında 11-нче сыйныф укучылары рус әдәбиятыннан имтихан бирәләр сочинение формасында. 2 дәрес мин укучылар белән Габдулла Тукайның, Муса Җәлилнең шигърияте белән таныштырдым. Рус переводларын укып, анализладык. Аннары татар телендә Муса Җәлилнең вәхшәт шигырен укып бирдем. Һәм бер малай Белогорцев Дима әйтә: "Зульфия Мухаммедовна, я сейчас понял, почему у вас такой богатый внутренний мир. У вас же, у татарского народа такие стихотворения, которые берут за душу, проникают глубоко в сердце." Менә сиңа дим эчемнән сөенеп, бик тә дөрес әйтте бит бу малай. Чыннан да Габдулла Тукайның шигъриятен алсак, һәр сүзе аның йөрәккә үтешле, тәрбияви, әһәмиятле бит. Кечкенәдән яратып укыган бала белән күбәләктән юллары, иркәли һәм сөйә кояшның яктысы. Ош буладыр миңа чәчәкләр хуш исе, тик гомрем бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Рәнҗетмә табигатьне, кош-кортларны, кешеләрне. Кызыклы шәкерт шигыреннән тырыш яшьләй, зурайгач җайсыз ул, картаеп каткач буыннар, эш булып белү уңайсыз ул. Кечкенәдән эшләп, күп нәрсәне белеп үс дип әйтәсе килгән Габдулла Тукай. Үзем Төмән шәһәренә рус мәктәбенә килгәч, Тукайның шигъри юллары башыма килде. Эч поша, яна йөрәк, хәсрәт içендә уйда мин. Ичмасам, иптәш тә юк ич, тик икәүбез, уйда мин. Ә инде тау башына салынгандыр безнең авыл, бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямын, суын тәмен беләм, шуңа күрә сөям җаным тәнем белән. Менә ул туган җиргә мәхәббәт хисе уяту. Милли моңнар шигырен алсак, татар халкының тарихын өйрәнү, тел мәсьәләләрен чишү чагыла бу шигырендә. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур милли көй. Башка килә уйлар төрле, әллә нинди моңлы, зарлы көй. Üzülüp кенә әйтеп бирә татар күңеле ниләр күргәнен. Мискин булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңелемнән. Татар халкының тарихын өйрәнүдә, тел мәсьәләләрен чишү чагыла бу шигырендә. Һәр сүзедә Габдулла Тукай шигъриятендә ул тәрбияви көч, туган телгә, туган җиргә мәхәббәт. Һәр сүзедә чыннан да йөрәккә үтеп керә, матур бер көй булып күңелдә утыра. Безнең җирле язучыларыбыз Булат Сөләйманов, Фәхриҗамал Утяшева, Сәгыйть Сәгыйтов, Рәкыйп Ибраһимов, Шәүкәт Гаделшә, Шамил Маннапов, Люция Хәбибуллина, Ирек Махиянов һәм башка шагыйрьләребез бу теманы читләтеп үтмәгәннәр. Алар иҗатында да Габдулла Тукай образы, туган тел темасы беренче урында. Булат Сөләймановның «Мин ялгызым йөрим урамда». Бар да таныш, бар да ят монда. Шал Себердән Казан каласына, кемне эзләп килдең йөрәгем? Салкын җилле бураннарың белән, кемгә барсың синең кирәгең? Урам буйлап тагын алга үтәм, әнә мәйдан тагын алгарак. Караплаш ябынып шагыйрь тора, таш һәйкәлгә киләм якынрак. Күз карашы аның һаман гашыйк, ул Казанын сөеп туймаган. Хисләренең тирән, кадерлесен, моңлы сазын шунда уйлаган. Караплаш ябынып шагыйрь тора, учы белән тоткан йөрәген. Мин китердем аңа шал Себернең
күкрәгендә шытқан гөлләрен. Сибир татарлары һәм Казан татарлары без бөтен бер халык, татарлар. Тукай шәҗәрәбезнең без бер матур үзенчәлекле ботагы. Тукай яши, яшәр. Сезнең кебек, безнең кебек кешеләр, татар халкының бу шагыйрьләренең иҗатын сөючеләр булганда. Рәхмәт игътибарыгызга. Бик зур рәхмәт, Зөлфия ханым, рәхмәт ясын шундый чыгыш ясаганыгыз өчен. Безнең элемтәдә менә хәзер без күрәбез, Айгөл Кәбирова Истанбулдан тоташты. Айгөл ханым, сезнең элемтәгә чыгарга техник мөмкинлегегез бармы? Siz bizni ишетәсезме? Исәнмесез, көчкә кердек. Исәнмесез. Хәзер бер-ике кешедән соң миңа сүз бирсәгез, яхшы булыр иде. Әле программаны җайлап бетерә алмадым. Anladım. Alaysa soňraак sizge söz bererbiz. Häzir biz köşäbiz, kilesi çygyş ýasauşyga bizning Elki rayonu ýakdaşlar jemgyýetiniň şunday aktiv gatnaşuşysy hem ägzasy, bizning Tatarstanyň atkazangan medeniýet hizmetkeri Rinat Şigapov, ol bizge özünün jyryn başkarmakçy bula. Alpar avulu turunda biz her bir kişi özünün tuğan yağın iske düşürgende köngülünde tukaysız kalmay, tukay yolları, tukay bilen beyli hisleri şuşu tuğan avluna, tuğan yağına beylene. Ne hazır bizim Rinas Efendi de özünün jırın başkarmakçı bula. Rinas Efendi siz ilimde demem. Ilimde de hayırlıkım, hemmegizge barıgızga da iştesizmi? İşitebizsizmi? Big eyvet. Yorak illerde yaşauşy din kardeşlerimiz, tatarlarımızga, barıgızga da zor selam. Bizning bu günlerde mine Allah'a şükür başlanıp gitti. Big zor Uraza ayına kirdik. Uraza degen Uraza bilen barıgızda katılım dostlar. Barıgızga da sağlık, selametlik dilim. Indi Tukayыбыз degende Tukay indi onun turunda köpmegine motor sözler etsek de, köpmegine жылы sözler etsek de az bulur sımaktıyla, çünkü Tukay bilen yanıp yaşayız. Tukaydan biz özümüzge güç kuvvet alıp icatımızga dürlep yanıp yaşayız. Hemmegizge de mine şuşulay Tukay bilen, Tukayның icatı bilen güç kuvvet alıp, onlardan ımtılışlar alıp motorguna yaşayıgızını dilep kalam. Elbette jırını da yangıratası kile. Haris Mustafin sözlerine yazılgan jır, İlgiz Zaripov-kiye. Bu jırını bizning Bazarlı Matak avulundan Kurş avuldağına, Kurşidegine urnaşkan bu avul, Alpar isimli danlıklı Alpar. Bu avuldan bizning danlıklı şulayuk şagirlerimiz Nebi Devli, Şamil Manapov, mine şuşunday zatlı kişilerimiz çıkan, nek şuşa olar çıkan avulunun turunda bu jır. Hürmetli dostlar, rehətlenip tınlağız. Син команда көңіл түрінеді, жайлар жетсе оған дуғайлары, күлшешеклер білер күмілер. Құрман көңілімді, туы күткен жиырым ағырым. Dünya gider, kömekliler gider. Nele güzel şiirler kalmadı. Dillere bakan avlutasın. Şiirmeşende üstü koyamam. Ayşaklaysa avlu karşıma. Gibi aşık yana.
Big zor rahmet Rinas Efendi, rahmet yalsın sizge. Mene bütün kişi alkışlay sizin çıkışınızga. Rahmet yalsın. Biz devam ete, biz Irak'ta Sakhalin'ga kuşebiz. Biznin ilimde de Zekiye Hanım Velitova, ol Tatar uyuşmasının jitekşisi Sakhalin'da. Hürmetli Zekiye Hanım sizge söz. Жырлағанасың. Мен бек шат, міне шушы чараға мені яшкәнегіз için. Мен енді мишер тілі білән сөйлем сізнің білән. Allah'a şükür, mine 2005 yılda Sakhalin Utrağı'nda Tugan Tel Milli Medeni Megarip Uyuşması açtık. 15 yıl bula, indi Allah dilese mine uzdırgaydık Mart ayında, mine şu epidemiya bilen şu sentyabrga küçürdük indi şu çaralarımızla. Big zor şatlık indi mene şu Tatar halkı, bütün dünya Tatar halkı bilen uçraşıp ilimtede bulup yaşayıbızga. Bizde mene Utrağı'da Sakhalin Kuril Utrağlarına Tatarlar 1922 yıldan başlap kile başlaganlar. Ama lakin niktir üzerinin tillerin, üzerinin milli tradisiya, garip gadetlerin alar unutkanlar. Mine 2005 yılda en birinci Tatar'nın Sakhalin tarihinde Sabantoy ötkerdik. Allah'a şükür, mine şu bizning kazanımız, bizning Tatarstanımız big zor, bütün baş milletteşlerimiz bizge big zor yardımlaşıp turalar. Bütün Tatar halkı, bütün dünya Tatar halkı bilen biz ilimtede turabız. Mine küremin big şat Kazakistan dostlarımız için, Germaniyada, mine bizning bütün dünya Tatar kongresi bizni şulay ilimtede uçraştırıp mine hazır bu çarağız içinde uyuşturucularga big zor rahmetler eytesim kile.
Менә безнең татар туган тел оешмасының бездә якшәмбе мәктәбе бар, Аллага шөкер. Татарларны бергә элемтәдә торабыз, яшь буыннар белән эшлибез. Менә бөек шагыйребез Габдулла Тукайның һәр елны үткәрәбез туган көнен. Бик безнең өчен бик ул зур бәйрәм, улы бәйрәм. И яшь буынга да буыннан буынга Алла теләсә тапшырып калдырыбыз менә шушы чараларны, менә шушы бийек татар шагыйрьләребезне. Бик зур рәхмәт сезгә, милләттәшләрем. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле Зәкия ханым. Без күчәбез Төркиягә. Безнең Айгөл ханым әзер микән? Әгәр әзер булса, безнең сүзне бирәсебез килә Истанбул шәһәрендә яшәгән милләттәшебезгә, Айгөл ханым Кәбировага. Беребез булса да кушылдык сезгә. Исәннәрмесез Төркиядән? Нәрсә дип әйтим? Габдулла Тукайның Туган җиремә дигән шигырен укыйсым килә сезгә. Белүебезчә, Габдулла Тукай 1907 елда Уразкидан Казанга кайта. Мин бу шигырьне интернеттан эзләгәндә бу шигырьнең төгәл язылу датасын таба алмадым. Һәм шушы елларда язылган дип уйладым. Әгәр дә сез елын белсәгез, мине төзәтеп җибәрсәгез, рәхмәтле булыр идем. Туган җиремә. Аерылып китсәм дә синең гомерем таңында мин. И Казан арты. Сиңа кайттым сөеп тагын да мин. Фотосын, видеосын совсем. Ул таныш кырлар, болыннар тартты әвәл хиссеме, тарта торгач куймады, кайтарды ахыр җисмене. Кысса да синдә факирлекләр, ятимлекләр мине, иссә дә ул ишләремнән хур вә кимчилекләр мине. Үтте инде ул заманнар, очтылар шул кыш кеби. Уйласам ул көннәрем тик кичтә күргән төш кеби. Бәрсә дә дулкыннарын һич алмады, гарп итмәде. Алды дүрт ягымны ялкын якмады, һәрп итмәде. Бу сәбәптән аңладым мин, и туган җирем синең. Җанга ягымлы икәндер ялкының да дулкының. Җөмләтән изге икән инешең, чишмәң, кырың, юлларың, авыл, әвен, кибәннәрең дә ындырың. Һәр фасулы әрбағаң, язың, көзің, җәй, кыш көнең, барча ак оек, киндер чабата ыштырың. Һәм көтүшең, этләрең, үгез, сыер, сарыкларың, барчасы яхшы, бүре, җен, шүрәле сарыкларың. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Айгөл ханым, рәхмәт ясын. Элемтәгә чыга алуыгыз өчен дә бик рәхмәт. Biz күчәбез безнең Татарстаныбызга, Балык Бистәсе районы, безнең хөрмәтле Рәсимә ханым Гарифуллина, шагыйрәбез элемтәдә, һәм ул да сүз көтә, без сүзне аңа бирәбез. Рәсимә ханым, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр барчагызга да. Шигърият бәйрәме белән безнең татарларыбызны Балык Бистәсеннән күп сәламнар кабул итеп алыгыз. Һәм мин сезгә шушы үземнең якташларыма багышланган бер шигыремне укып китәм. Гел иҗатта булсын шагыйрьләренең асыл сүзле каурый каләме. Шигырь канатында барып җитсен Балык Бистәсенең сәламе. Гел канатлы булсын шагыйрьләренең асыл сүзле иҗат җимеше. Акыл белән, зирәк фикер белән әйткән сүзе булсын җитешле. Илһамлы сүз канат бирсен һәр чак. Рух өстәсен, күңел күтәрсен. Шигырьләрем җырым белән мактап, сөеп яшим Балык Бистәсен. Бистәләрдә халкым, чулманым бар, шигъриятем ялкын, ут, яшен. Сез булганга якты минем күңел, сез булганга җирдә мин яшим. Сөеп яшим Балык Бистәсен, сөеп яшим Татарстанымны, үземнең туган татар телемне, халкымны, барыгызны да бәйрәм белән. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт, бу очрашуга чакырганыгыз өчен дә рәхмәт. Мондый очрашулар дәвамлы булсын иде. Иҗат уңышлары телим сезгә. Рәсимә ханым, без тагын да дәвам итәбез.
şagiremiz Minzifa Ahmet şuna kuşabız. Ol biznin Tataristan'ın Elmed şehrinden. Minzifa hanım siz ilimde de mi isen misiniz? Hayır hayırlı gün. Hayır hayırlı gün işitesiz mi? Siz mi işitemiz? Görünem mi? Görünesiz. Hayırlı gün. Kadirli milletleşlerim. Tataristan Yazıcılar Birliği'nin Elmed Bölüğü yazıcılarından kaynar selam sizge. Bugünkü Ulug Bayram, Şiiriyet Bayramı hem de bu ayda izgi Ramazan ayları bilen sizni her barşağızını Tukayga bağışlangan şiirimni okup gitem. Bayram bugün büyük Tatar oğlu Abdullah tugan gün dünyaga heykelinden nurlar birkip tura. Ona halık tugan il baba. Kiler bunlarga yetkar itip büyük Tukay aytgan şiirde sallı uyutkasın unutulmaslık itip salgan kiler gümürge. Tugan tili bişek jüre buldu. Dertli gimne buldu yıllarının. Ellükiyin teftilevin jırlap tibrettik biz kız ve ullarını. Tugan til ul tilge methiyedir. Oya göre basıp jırlıyız. Tilimiz de, ilimiz de yaşar. İn bexitli halık biz dibiz. Şüreliler eli de yaşaylardır. Ekiyeti dünya kırlaydır. Halkı köngüline tugan tiline. Şiiri yıllar bilen salgan Tukaydır. Bik zor rahmet. Kadirli milletteşlerim. Dost tatu bulik. İsen imin sağ selamet bulik. Yangadan şulay uçraşular nasip olsun. Bik zor rahmet Minzifa hanım. Biz hazır kuşaybiz kışkine tamaşaçılarımızga, kışkine milletteşlerimizge, bizning Qozon shahrinde kışkine Tukay degan isimni yirtgan Enver Xayirdinovga, ol Qozonning G'alimjon Ibrahimov ismidagi Tatar gimnaziyasida o'qiy, 5-sinf o'quvchisi. Rahim etigiz, Enver ilimda demisin? İsmsiz iyi. Siz beni işitasizmi? Biz seni işitemiz. Rahmet. Abdullah Tukay. Tevbe ve istiğfar. Ya Allah'ım, padişahım, bir deşik yok irkine. Emridesin sen kızıkmaska kişinin milkine. Min kızıkmayım hiç kişinin malı, milki, bəxtine. Koyda ol, hatta kızıkmayım padişahlar taxtine. Kınçı göz salmayım kişinin yurt jirine, negizine. Bir de yanmay gözlerim atlar, sıyır hem ügüzine. Hiç kızıktırmay meni şep feytunu hem arbası. Eydetik sürsün safadim, itke şıksan Allah'a. Ya Xuday, nişlim eğer kursam kişinin zevcesin. Tursa ol yat ittirip cennet sarayı ravzasın. Ul Züleyxalar ve Leyleler gibi bulsa matur. Künleşem. Estağfirullah. Ya Şakur ve ya Gafur. Dünyadık nişlep aşağı 8 icma kapkasan. Nik tenevelli güzel, temli, matur icma aşan. Yarlıka hocam mine. Min indi kınçı kuberek. Edem balası mı tüzer? Jirde eğer kursemelek. Rahmet. Bik zor rahmet Enver. Rahmet sizge. Üzüne bik zor rahmet. Biz kuşaybiz Tataristan'ın Elki rayonuna. Hürmetli milletteşlerimiz, siz bilesiz, bu yıl biz şunday zor 9. may günü şunday zor bayram ötkerebiz. Bu büyük vatan soğuşunda Jinu bayramı 75 yıl. Hem bizim Elki rayonunda Nebi Devli ismin yırtışı gimnaziyimiz var. Hem biz 9. may aldığında bizim kahraman şahısı bizge, büyük şairi bizge, edibi bizge ona heykel koymakşı bulabız. Hem şu gimnaziyini jiteklegen hürmetli Feride Gısmanovna Yarulinova söz biresi biz kiler. İstemsiz. İşitesiz mi? Biz sizni işitemiz. Hayırlı gün Şiiriyet Bayramı'nda katnaşıcılar.
Туган җиреннән чыккан күренекле шәхесләр белән горурлану һәркемгә хас сыйфаттыр. Әлки җирендә туып, үскән күренекле шәхесләр аз түгел. Без аларның иҗатын һәм тормыш юлын өйрәнү үзебезгә максат итеп куябыз. 2007 елдан Татарстан Республикасы Министрлык Кабинеты карары нигезендә Базарлы Мата гимназиясенә шагыйрь һәм прозаик Нәби Дәүли исеме бирелде. Шул көннән әдипнең тормышы һәм иҗаты буенча эзләнү эшләрен башладык. Гимназиядә Нәби Дәүли музейын ачтык. Аның туган җиренә сәяхәтләр оештырдык. Казандагы Аккош күле буендагы өендә булдык. Кызлары Наилә һәм Гөлфия Нәбиевналар белән элемтә булдырдык. Бүгенгесе көндә язучының кызлары һәрдаим гимназия укучылары белән очрашып, әтиләре турында истәлекләр белән уртаклашалар. Музейга экспонатларның да күп өлешен кызлары тапшырды. Һәр елны апрель айында гимназиябызда укучыларның Нәби Дәүли исемендәге фәнни тикшеренү конференциясын үткәреп киләбез. Быел аның 7-нчесе булырга тиеш иде. Конференция республика күләм масштабта үткәрелә. Барлыгы конференцияда 700-гә якын укучы чыгыш ясаган. Казан шәһәрендә оештырылган Әлки районы якташлар җәмгыятен очрашуында киләчәккә планнарыбыз турында сөйләгәндә, мин гимназия бинасы алдына Нәби Дәүленең бюстын куярга хыялыбыз барлыгы турында әйткән идем. Якташлык җәмгыяте рәисе, Татарстан Дәүләт Советы депутаты, Казан кооператив институты ректоры Алсу Рөстәм кызы Нәбиева бу фикерне куплап кына калмыйча эшкә дә кереште. Бу скульптураны сынчы Рөстәм Габазов ясап чыкты. Алсу Рөстәмовның тырышлыгы нәтиҗәсендә май айында гимназия каршысына бюстны куячаклар. 1 июньдә Нәби Дәүленең тууына 110 ел була. Безнең Алсу Рөстәм кызына барлык якташларыбызга рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт сезгә бик зур. Бүген Габдулла Тукайның туган көне. Укучыларыбыз һәм укытучыларыбыз Тукай шигырьләрен яттан сөйләп, аның иҗатына мәхәббәтләрен белдерәләр. Мин Тукайны укыйм, безнең Тукай кебек Тукай иҗатына бәйле акцияләрдә катнашалар. Тукай шагыйрь, Тукай остаз, Тукай ага, кызыл гөлләр башын иян сиңа таба. Идел суы, синең яңнан узган чакта, дулкыннарын әкрен генә ярга кага. Тукайга багышланган әлеге юллар белән чыгышымны тамамлап, сүземне 9-нчы сыйныф укучысы Мөхәммәткәримова Алиягә бирәм. Ишетеләме? Ишетелә, исәнмесез? Исәнмесез. Шагыйрь. Еллар үтеп бара торгач картайсам да, бөкрем чыгып бетсә дә, хәлдән тайсам да, күңелем минем япь-яшь калыр. Һич картаймас, җаным көчле булып калыр, хәлдән таймас. Күкрәгемдә минем шигырь утым салмы, күтәрәм мин карт булсам да авыр тауны. Күңелемдә көн һаман аяз, һаман да аяз. Шагыйрь күңелендә кыш булмый да, кар яумый. Булмамын, юк, картайсам да, шын карт кеби. Утырмам тик юк-бар теләк тели. Менмәмен мин, Ходай күрсә, мич башына. Шигырьләрдән килер миңа кирәк җылы. Җырлый-җырлый үләрмен мин үлгәндә дә, дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәрбез, сез калырсыз дип җырлармын, җазадәмне туфрак белән күмгәндә дә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сүземне Шәһидинова Динарга тапшырам. Динар элемтәдәме? Исәнмесез? Исәнмесез? Сез мине ишетәсезме? Ишетәбез, Динар, исәнмесез? Мин Габдулла Тукайның шигырен укып китәсе килә. Бала белән күбәләк. Әйт әле, күбәләк, сөйләшик бергәләп, бу кадәр күп учып, армыйсың син ничек? Ничексең тормышың, ничек көн күрмешең? Сөйләп бирче тезеп, таба аласыңмы ризык? Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын, якты көн булганда. Иркәли Хәмсия
Kıyaşның yaktısı, aş buladır mина çiçekler hoş isi. Тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Шундый җылы, шундый эмоциональ сөйләгән өчен безнең Тукайыбызның шигырьләрен. Biz күчәбез безнең хөрмәтле Ирек Нурдинович Билаловка, Татарстанның ат казанган врачы, табибы, Әлки районы якташлар җәмгыятенең бик актив әгъзасы. Ирек әфәнде сез элемтәдәме? Исәнмесез? Ул танылган шагыйребез. Менә шундый матур шигырьләр безнең иҗат итә Ирек әфәндебез. Күрмибез генә әле, менә хәзер күрәбез. Күрәбез. Ирек әфәнде, ишетәсезме безне? Siz mikrofonыңызны, менә аста включить микрофон дигән кнопкага басырга кирәк. Сул, астагы сул угылда наушник шикелле шундый значок тора. Күрәсезме аны? Bizning Ирек әфәнде туташканчы Бигзат Акташыбызның техник мөмкинлекләре туды. Хәерле көннәр, исәнмесез? İsənmisiz? Çok buldurdum. Bütün de anladılarga hem sizge kayanda oluyor işte. Balalar da yok yanında. Türkiye'de herhangi günlerde oramga çıkıyor yılda bu virüs sebebiyle. Ya ben hazır çok iyi bayram bilen bakımda işlerimiz yapayım. Ben azgını özümden anlatayım. Ben böyle halk biledir indi muhacirler kimler alar. Muhacirler Türkiye'ye 1890-1900 yıllar arasında köçenip gitken Tatarlar. Bu hemen 4-5 oğulga ornaşkanlar şehirlerge ornaşucularda bulgan. Lekin oğullarda mine bugün gehettik telimiz, garip adetlerimiz, kültür medeniyetimiz barısı yaşap girdi. Hıdayga şükür bu milli ruh hem milli anımızı unutmadık. Ahırıncı 30 yıl içinde Tataristan'da nindi ziyalarımız bulgan. Nindi medeniyet hem kültürümüzü tanıtıcı kimler var. Onlarını öğrenip onlar turunda malumatlar halka жеткирүүгө başladık. Ben Türkiye'de doğmuşken 1952 yılda ben de 4. boğun sanırsak mene Türkiye'de doğanlardan Hıdayga şükür televizyon beni şulay Türk tili bilen koşup sileşsek de Türk gimnası grameri bilen sileşsek de endi Hıdayga şükür kazanlarga barıp gelip hem andan bir köpmüne kitaplar getirip televizyonu şımarttık. Ben Yoklay Tokay turunda indi 1960 yıllarda iştip gidedik. O yıllarda bizim Bursa vilayetinde bir Tatar kişisi Neçektir isimde kalgan isimli Gafsat Tokay'ın isimde kalan isimli kitabın Latin alfabetine köçürgen. Ondan endi özünde bulmasa da okup Şolgaplı Tokay turunda öğrengen edim. Onları 1970. yıllardan başlayıp Türkiye'de İstanbul'da Kazan jurnalı çıkarmaya başladı. Şunda Gafsat Tokay'ını tagaybet tanıp öğrendik. Yine 90. yıllardan başlayıp 1990'ında Tataristan'a varıp gelip ondan indi
Tukay turunda kitaplar hem başka kitaplar alıp kayttım da. Yine Gaplı Tukay'ın şol kitabında Gitmebiz degan bir şiir var edi. Gitmebiz degan şiirni bizning için, bizning etibolar için mi yazgan deb endi bulay o'qib qarasak, o'sha tugul ekan. Bizning etibolardan 15-16 yıl vaqt uzg'ach yazgan Gaplı Tukay o şiirini. Anın o şiirin nega yazgan? Çünkü ikinci mertebe 1907 yılda Çar 2. Nikolay qaysi bir problemlerini şişer için Tatar hem Başkırt halklarını Osmanlı devletine ciberu siyasetin turmuşqa çıkarga tırışkan. Kızganıç. Osmanlı Paşası 2. Abdülhamid aytamiz. Ol da şuna riza bo'lgan. Lekin Gaplı Tukay şu siyaset ben Rus misyonerleri de Osmanlı topraklarına gitmeleri için halkın oturuda önderge başlagaç. Osmanlı'da turmuşuna cennet gibi görsetmek için bularga başlagaç. Mene bu şiirini yazgan. Ben hazır onu dedim eğlengençe okup beremin de sizge. Gitmeyiz. Kara yüzler bizni bu nasıl işe teklif ettiler? Sizge manda yok erek sultan yerine gittiler. Gitmeyiz biz. Bizge andan iş kıyın. Mandaga 10 ornuna ol yerde 15 şipyon. Mandaga testiktir anda hem Kazaklar askeri, kamçılar şul eski kamçı. Başkalık tik fesleri. Fes degeninde şul Osmanlı vaktinde mandaga halkını kigen tübeteylerinde. Anda bek bardır hazineni talavçılar şükür. Aç müzikten sın kisekni tartkalıvçı bar şükür. Biz yüler mi? Üzübizni otka iltip niktirik. Bu kızı cirden çıkıp tağın sekerge niktirik. Biz küçerbiz en iyilik kürsün bizim emsarımız. Hem de kaçsın mında ötkergen bizim aksarımız. Mında tuğdak, mında üstek, mındadır bizim ecel. Beylemiş bu cirge bizni Tanrımız Rizze vecel. En büyük maksat bizim hür memleket hür Rusya. Tezgene kozgalmayız biz. Güreyi hür Rusya. Apaçık bu cevaptır söze tügül basmada. Ne olursa eyteyin de anda anımın Tatarça aylandirdim. Eğer de büyük eybet iken bunda evet eğer de büyük eybet iken bunda zinhar efendiler siz özünüz gittiniz. Tuda sami paşalsı gaspıda diyen. Yine Gaplı Tukay eğer deydim 15-16 yıl edip bu şiirini yazgan bolsa, bizning etibalar işitken bolsa, belki biz bunda bulmagan bolar edik. Tataristan'da vatanımızda yaşayan bolar edik. Şulay Gaplı Tukay bayrami bilen milletdaşlarımın barasını kutlayayım. Sağ olunuz. Siz bu tapşırığını ezildigen kim bolsa barasına da büyük zor rahmet eytem. Ezgi Ramazan ayağınızı kutlayayım. Milletdaşlarımızga esenlik, sağlık dileyim. Bik zor rahmet Bizzat Efendi. Biz bik şad elimtege şigalığınız için tağın bir tapkır aytıp gitesi kile bizim Bizzat Efendi tanılgan zerken ustası Türkiye'den hem bugün katnaşkan delegatsiyabız Türkiye'den en küp sanlı bizim 5 kişi katnaşa. Hazır bizim sözünü Sırrı Liliye Şeyhi ve İtalya'daki Tatar uyuşması jitekşisi onun meneminde chatta yazılgan balam yıkıdan uyanır deyip Kurkam, tezrek mine söz birigiz deyip biz bik şatlanabız. Nişik hallerigiz biz bik sizin turunuzda koygırıp durabız. Mine şuşu efetler sebebi boyunca nişik sizin selametligiz? Bu arada Allah'a şükür. Tatarlar yaşıyor, Allah'a şükür. Bu arada yoksa biz virüsten korkmayız.
Televizorni azraq qarag'iz. Bu chorraga chaqirgan uchun sizga bek uzoq rahmat. Millatimizga bek rahmat. To'qayni unutmagan uchun biz de uni unutmaymiz. Bizde Tatar tili maktabi var bit. Online bo'lsa da var. Şuna siyinip şunu siylemedi. Onları aytdingiz, Tatarning sonini hisoblov chorasi o'zdirashar bu yil deb. Biz olib boramiz bu sonni. Bizdan so'raymiz, Italiyada yashovchi tatarlar necha qo'y yashaylar. Shi'r siylab ketasim kela qisqachag'ina mumkin bo'lsa. Meni eshitasizmisiz? Eshitamiz, shi'ringizni tinglaymiz Liliya. Ko'nglim millat degan so'zni suya bilmayman negadir. Millatim, meni milliy, menga shodlik bo'ladi. Hech shaksiz har xiyoldan da tatlıdır millet xiyoli. Şaşa qalsam xiyolim bo'lur. Unuttum. G'afur etiniz. Bula qarab jiberigiz bormi shpargalkangiz? Shpargalkasida qavshanib ketdim. Внезапно chaqirdig'izda meni. Millatima degan she'rni o'qib ketasaydim. Shu deb eshitami shulay? Rahmat Liliya, bek zo'r rahmat. Esenlikda, sog'likda ko'rishirga yazsin. Rahmat sizga. Hozir biz sizni beramiz London shaharine. Bizning hurmatli Ramil efendi Minnulinga mana shunday motor milliy qiyofatlari bilan hozir o'zi ko'rinadi, biz uni ko'ramiz. Ramil efendi, siz bizni eshitasizmi? Eshitamiz do'stlar, eshitamiz. London shaharidan Büyük Britaniya Tatar birlashmasining raisi. Sizlar uchun ixlosdan ezgi Ramazon oyi boshlanu bilan qutlayman do'stlar, barchangizga da. Mening bunda Abdulla To'qayning bir kichkinagina ismi o'zime o'qiyim sizga. Üzüme. Gafur etiniz şimdi dostlar, men 53 yaşımda bulup birinci marta okuyum. Şunun için gafur etiniz. Rahmet bu organizasyaya için şimdi başlıyoruz. Şu üzüme. Tilim bulurga min isen gali. Tili kunim tigali bittivali. Kunil birlen soyan baktın Tatarının, görerge canlıklık vaktin Tatarının. Tatar baktı için min can Tatarının, can Tatarının. Tatar bitmin, üzüm de Çin Tatarının. Kısepsiz küp minin milletke vakdim karalmaz mı vağı? Vallahi agam. Şimdi kichkinagina shagir. Rahmat. Bo'ldi mana men bitirdim. Rahmat. Ramil efendi, bek zo'r rahmat sizga. Biz Londondan da shunday selamlar bo'lg'ach, bizning Tatar millati qoyag'ina yashamay, Yevropaning har bir ilinde biz shunday shod sizni sog' salomat kelish ko'rarga, shunday motor ishdan chiqqan Paramesh shekilli Tatar yigitlari, subhanallah. Biz ko'chamiz. Hozir oldag'ida Erik efendiga so'z berib qaramoqchi bo'lamiz. Erik efendi, nishi kerak bizning texnik shartlarimiz? Hayırlı gün. Allah'a şükür. Bizim Erik Efendi Bilalov, Tatarstan'ın ad kazangan vraşı, o bizim Elki rayonunun ko'rinakli şahısı, şairi. Bizim birnindi de beyremiz mi Erik Efendi'nin şiirsiz. O gül yazıp tura her bir şarava, her bir vakiyaga. Biz sizge şın ko'ngildan rahmet bildiremiz Erik Efendi. Sizge söz. Hayırlı gün. Bütün dünyaya taraflı yaşayışı kaderli milletleşlerimizge barınızda şu To'qay tuğan günü bilen hem izge Ramazan ayı başlanı bilen için tebrik etem.
исән сау булыгыз, шулай үзебезнең телебезне саклап, матур итеп яшәргә язсын. Бу чараны оештыручыларга бик күп итеп рәхмәт әйтәсе килә. Инде шулай буш вакытларда бераз хәлен тибрәтәбез. Менә Газиз Тукаебызга дигән юллар, бу юллар билгеле машинада язылды. Шулай бөкегә туры килдек һәм шунда инде Тукайның улы портреты карап тора юл буенда. Шуңа карап язылган, дискенә язылган юллар. Шуларны укып үтәргә рөхсәт итегез. Тукаебыз безгә карап тора. Ничек яши татар милләте? Без сөйләшкән Газиз ана теленең нинди икән бүген кыйммәте? Сөйләшәме бүген туган телдә? Безнең милләттәшләр, татарлар, хуҗа булмадымы безнең телгә, сәясәтче, алып сатарлар? Туган тел дип һаман җырлыйсызмы? Җыйналганда, бергә булганда, милли көйләр сездә яңгырыймы, күңелләргә сагыш тулганда? Ничек үтә бүген кибетләрдә шагыйрь язган татар китабы? Ана телдә сөйләшүчеләрнең бармы икән бүген хисабы? Ана теле биреләме? Татар яшәгән илдә, әллә күләр яңгырыймы, милләт яшәгән җирдә? Аклысызмы сез күз кебек? Бик Газиз ана телен иртәгәгә калдырмыйча, сөйләшик хәзер бүген. Саклагыз сез ана телен, саклагыз сез татар илен. Көчегезне жәлләмичә, тидермичә яңгыр җилен. Бер гасыр аша дәшәмен, кадерле милләттәшләр, тел бетсә ул ил дә бетә, шуны аңлыйк кардәшләр. Тукаебызны зурлыйбыз. Һәр туган яңа елда ана теле юлдаш булсын татарлар барган юлда. Бик зур рәхмәт, Ирек әфәнде. Рәхмәт яусын. Хәзер без күчәбез тагын да Европага, безнең Франциягә. Хәзер безнең Франциядән Элемтәдә Әлфия Айзатова, Парижда яшәүче милләттәшебез, ул Татарстан Франция йортының вице-президенты. Хәерле көн, Әлфия ханым, сез безне ишетәсезме? Исәнмесез, бик яхшы ишетәм, үзегез дә ишетәсез дип. Ишетәбез сезне дә. Мин иң беренче бик зур рәхмәтләр әйтәм бу очрашу өчен. Менә һәрберегездә кунакта булып кайткан шикелле булды. Бу көннәрдә бөтен җир шарына бик авыррак инде, уйлар бик позитив түгел. Бездә Аллага шөкер хәзер яхшырак хәлләр. Шуны әйтәсем килә, хәзер өйдә утырганда бөтен кешеләр интернетта аның бик позитив ягы да таптап, бик күп татарча аралашабыз, театрлар, концертлар карап, аннан соң сезнең кебек прямой эфирларда катнашып, тагын яңа дуслар таптык. Менә бүген дә карап торам, дусларым бар, яңа кешеләрне күрдем. Бик шатмын, тагын да киләчәктә дә шулай очрашырбыз дип уйлыйм. Безгә инде шул татар теле бик тансык. Көн сайын сөйләшеп булмый, сөйләшергә кеше табып булмый. Ансын ачыклап әйтергә була. Менә шундый очрашулар киләчәктә дә булса катнашыр идек. Бик яратып, бик зур рәхмәт барыгызга да. Алла бирсә очрашырбыз, тагын очрашырбыз дип уйлап калам. Бик зур рәхмәт, Әлфия ханым, рәхмәт яусын. Хәзер без Европадан еракка чагылмыйбыз. Безнең Элемтәдә Рәйсә Салахова Италиядән. Рәйсә ханым, ишетәсезме безне? Исәнмесез? Исәнмесез, ишетәсезме? Әйе. Мин шундый яхшы сөйләмим татарча. Бик күп ел монда торам, бик күп ел сөйләмим. Бездә татар кешеләр бар монда. Даже у меня сейчас вместо русского еще и итальянский добавляется. Простите меня, гафу итегес, я не была готова к выступлению, и поэтому татарчада мне очень сейчас сложно. Я просто даже сижу, умиляюсь, слушаю всех с огромной радостью. Я первый раз на таком собрании наших всех, и вы не представляете, какая-то радость, как мне это
близко. У нас очень хорошая группа в Италии, в Генуе, это север Италии. Очень хорошая группа, называется Дуслар. Мы часто собираемся, ну вот сейчас не получается из-за этого карантина. Как только закончится, мы опять здесь будем у меня собираться. В этом году мы собирались делать в июне месяце Сабантуй. Я думаю, мы перенесем его на сентябрь, потому что в июне боимся, что многие из-за рубежа не смогут приехать. Поэтому, если, естественно, мы будем все на связи и милости просим, пожалуйста, приезжайте, я буду рада. Все наши друзья, у нас очень много, есть и певцы, есть и танцоры, даже итальянские дети выучили татарские и башкирские танцы. Увидите, как они танцуют. Умницы. И поют тоже, и татарские песни даже поют. Балалар у нас есть из смешанных наших семей. Балалар, они немного говорят, но мы учим их стихи, например. Герар, не буду я вас много сегодня времени забирать, но я очень рада, я счастлива была увидеть всех вас сегодня. Бик зур рахмет. Reise hanım, bik zor rahmet sizge. Biz de bik şad sizni görürge. İsenlikte, sağlıkta. Şunda yılmayıp, silevgiz için Tatar, İtalya'daki Tatar muhitinin yaşayanı turunda. Rahmet sizge. Hazır biz sözünü birisi kile bizim Tallinn şehrindeki Tatar Radyosu redaktörüne olmaya ilim tedemiken bizden. Fevziye hanım siz mında mı? İşitesiz mi bizne? Fevziye hanımını işitmeybiz. Hem kura almaybiz. Ne lakin eğitip gitmişi bulmayı Fevziye hanım sizge шығыш ясарга теләгегезне белдергән өчен бик зур рәхмәт. Мин тагын бер тапкыр игътибарыгызны алмакчы булам. Бүгенге трансляция безнең татар мәдәният үзәгеннән алып барыла. Ул Татарстанда, Казан шәһәрендә, Казан Кооперация институтында урнашкан. Һәм без шундый чараларны елдан-ел, айдан-ай, атнадан-атнага уздырып барабыз. Һәм барыгызны да хәзер чакырабыз онлайн платформасында катнашырга. Безнең татар мәдәният үзәгендә музейыбыз да бар. Монда 160 экспонат Апанаевлар гаиләләреннән безгә тапшырылды. Һәм төрле безнең рәссамнар бүләк иткән иҗади эшләре дә бар. Китапларыбыз, татар китаплары китапханәсе дә бар. Безнең монда шигъри кичәләр дә уза, әдәби кичәләр, аннары җыр кичәләре. Менә барыгызны да онлайн платформада катнашырга чакырабыз. Һәм мин сүзне бирмичә булдыра алмыйм безнең мәдәният үзәгенең рәисенә, хөрмәтле Флора ханым Абдуллинага һәм аңа рәхмәт әйтәсем килә шушындый чараларны оештырган өчен. Һәм дә инде безнең Әлки районы якташлар җәмгыяте белән берлектә узды бу чара. Минем якташларыма да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәм менә мин монда чатта күрәм кем язып җибәргән безнең бер катнашучы милләттәшебез. Представьтесь, дип, минем исемем Нәбиева Алсу Рөстәмовна, мин Казан Кооперация институтының ректоры, Дәүләт Советы, Татарстанның Дәүләт Советы депутаты һәм Әлки районы якташлар җәмгыятенең рәисе. Барыгызны да сәламлим һәм сүзебезне Флора Галимзянна Абдуллинага бирәм. Флора ханым, сез элемтәдәме? Әйе, мин элемтәдә, әгәр дә мине ишетсәгез. Ишетәсезме? Ишетәбез. Мин бик шат үземнең татарларымны күрүемә, алар белән аралашуыма. Безнең менә Казан Кооператив институтында татар мәдәният үзәге узган елны 27 февральдә ачылган иде. Безнең әйтик, шул көнгә без 100 шәхестән, 100 татар шәхесен туплап, Кулгалидән башлап, бүгенге көн зыялыларның фотоларын җыйналган фотоальбомда нәшер иттек.
Үзәктә сәүдәгәрләр музее бар. Инде Алсу Рөстәмне әйтеп китте. Менә шушы татар мәдәният үзәге безнең ректорыбызның идеясы белән тормышка ашты дип әйтер идем. Инде менә безнең музейыбызга караганда, анда 19 гасыр ахыры 20 гасыр башларына караган экспонатларыбыз бар. Аны безгә Апанаевларның нәсел дәвамчылары китерде. Әйтик, Коръән, Газиз Хакыйның тавышы бездә саклана. Лена ханым Кайнанова тапшырган иде. Муса Җәлилнең нәсел агачы һәм башка инде менә әйтелде 160тан артык бик тә әһәмиятле булган татар дөньясы өчен милли хәзинәләребез саклана. Шулай ук безнең Мөхлисә Бубый исемендәге татар хатын-кызлары клубы да эшләй. Хәзер язучы Нәби Дәүли экспозиция Bugünkü bu şarada katnaşkan hanımlarını Mөхлисә Бубый klubuna şakırabız. Barınızmı da hürmetli hanımlar. Biz аларны әйдәгез, без менә шундый чараларны уздырырбыз сезнең белән. Онлайн рәвештә бу безнең әле беренче генә, киләчәктә biz сезнең барыгызны да Мөхлисә Бубый исемендәге, сез инде аны беләсез, татар хатын-кызлар арасында беренче казыя булган ханым. Шуңа күрә рәхим иттегез. Шулай ук мин тагын әйтмәкче булам, менә безнең диварларыбызны сез инде күреп киттегез. Татарстан рәссамнарының әйтик уникаль картиналары бизәп тора. Шулай ук каллиграфия сәнгате үрнәкләре дә бездә бар. Безнең Нәҗит Нәкышның шамаилләре, шулай ук Бакыяга Урманчының беренче шамаилләре безнең диварларыбызны бизәп тора. Мин инде бүген менә монда безнең Финляндиядан милләттәшләребез катнаша. Финляндиядә татарлар иң беренче тапкыр килеп урнашкач бит Гервинпе шәһәрендә алар беренче мәчет төзиләр. Менә шул мәчетне без зурайтып, репродукция рәвешендә диварларыбызга элеп куйдык. Чөнки менә безнең татар мәдәнияте үзәгендә һәр экспонат татар дөньясын, татар халкының зурлыгын күрсәтә торган һәр әсәребез безнең шуны күрсәтә, татар дөньясы. Чөнки бездә Габдулла Тукай исемендәге әйтик мәктәп укучылары арасында бөтен Россия күләмендә шигырь сөйләүчеләр бәйгесе дә без әле уздырабыз. Анда әйтик безнең Россиядән күп мәктәпләрдән катнашты. Кызганычка каршы менә быел без инде аны уздыра алмадык. Без аны октябрьдә бәлки уздырырбыз дигән фикердә торабыз. Без сезне шул бәйгедә катнашырга чакырабыз. Рәхим итегез. Без бик шат сезнең белән аралашуыбызга. Алсу Рөстәмнәгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Менә Финляндиягә tağım Finlandiya'nı iske alganda Meşitke Yol degen filmni күрсәттек biz bizni tatar medeniyet üzerinde. Mine iki film apkayttık biz bu yıl Finlandiya'dan biznin tatar cemiyeti tişirgen filmlerini big zor rahmet eytesiz biz kile biznin medeniyeti bizni şulay saklap şu derecede saklap kalığız için hem bugün barlık katnaşkan milletteşler bizge de şunday rahmet siz dünyanın türlü tibeginde koya yaşavga karamastan bizning milletimizni, bizning tilimizni, bizning medeniyetimizni saqlay olib qola olgansiz. Rahmet sizga hurmatli millatdoshlar. Bizning endi kishamiz oxirina yaqinlasha. Hem biz so'zni berasimiz kele Tataristonning ot qozongan artistina Fanis Kalimulinga, u bizning yaqtoshimiz Elki rayonidan, Eski Salman avuludan, Abdulla Kariyev teatrining artisti, eski tablik rollarını başkara. Hem bugün onun bilen birge eyde güzeli barı biz Abdullah Tukay'ın tuğan til jırın başkarıyık. Fanis Efendi siz ilimde değil mi? Ул элемтәдәйде. Менә күр ишетәбез Fanis Efendi, ilimdə misiniz? Biraz elimde bunda avruda şarkı yazgına yarıma gafı etiniz. İştesiz beni. İşitəbiz, işitəbiz Fanis Efendi. Bazında selamlayayım. Hayırlı günler. Dünyanın türlü bışmaklarında sivilip yaşayan milletleşlerimiz Asıl İstanbul'da sizge büyük kaynar sene hayırlı günler. Bayram bilen
Bik zor rahmet bugünkü şarаны uyuşturuğunuz için hem de indi bilgiler ötesi kilesizne bik de milli canlı kişisi Subhanallah küstimesin deyip. En birinci şunday rahmetler jitkiresi kile. İşitile mi anlaşıla mı benim sözlerim? Fenis Efendi siz işitebilirsiniz lakin kurmayız. Kurmayısınız hazır? Siz включить videonu kabızırga diyen timege basasız mı videonu kabızırga? Var. Kabıngan. Belki kameranızı yapıp koygansızdır bir nerse bilen siz görünmeysiz. Biz sizni işitemiz Fenis Efendi lakin görmeyimiz. Eydegi jirle başlaygalaysa. Bizden İşitesiniz mi? İşitemiz Fenis Efendi lakin eydegiz jirlıyız mı? Eydegiz. Biz birge. Eydegiz barımız birge. Eydegiz koşulası Allah tapşır. İtuğan tel, imatur tel, hep kemen tel. Dünyada aklım nerede beledim, seni tuğan tel arkalı. Dünyada aklım nerede beledim, seni tuğan tel arkalı. Bu dilbere Onları boyu Tüner boyu hep gemik hikayet sileye. İtuğan tel her vakit Emin bilemini Eşkine Tel inde bulgan İngilgan Big zor rahmet, alkışlıyız biz Fenis Kalimulina, Tatarstan'ın af kazangan artistin, barlık milletleşlerimizle sizge şın köngülden big zor rahmet. Bizden şu işraşuda paylaşkan için, sizin yürekçililiğiniz için, anı paylaşkanınız için barlık bütün dünya Tatarları bilen Abdullah Tokay'ımızı iske aldık bugün. Onun tuğan gününde. Bizden tuğan tilimizni saklap kalığa tağın bir özü bizden payımız bulsun. Balalarımız Tatar tilin irensin. Tokay'ımızın şiirlerin bilsin. Bizden Tatar canlılığı sünmesin yere
gelecegimizde, dağın şolay matur günlerde, isenlikte, sağlıkta ışraşırga yazsın. Hürmetli milletteşler, tutkan urazalarımız kabul bulsun. Bugün urazabızın işin şekini, meneyinde 10% ütte dip eytip bulat. Dağında mine şolay şatlık bilen tutup bitirirge yazsın. Biznin yaktaşlık cemiyetinin konsertları devam eder. Biz sizni şakırabız. Şerşembe günü saat 8'de avuz açkandan soň bizning Tatarstanның halk artisti, Rossiyanın at kazangan artisti Mirsayit Sungatulin şu turdan turu efirde bizning Elki rayonu yaktaşlık cemiyetinin Instagram akkauntida çıkış yasaşak. Anları 1 may günü bizim Munir Rahmayev degen jırşыбыз çıkış yasaşak. Onun konsertine de online konsertine barıgısını da şakırabız. Bütün dünya Tatarlarını şakırabız. Eydegiz birge şuşu köngül жылılığı bilen paylaşıp ilimte datırık. Biz sizni bilen bugün işraşıbızga big şat, big zor rahmet sizge ilimtege şıkkanıgız için. Şuşu texnik kımaşavlarını köngülügüzge almışı şıgalganıgız için şilterge, ilimtege rahmet yazsın. Sizin rahmetlerinizni yazıp jibergen chatta Flora hem Alsu hanımlar sizge zor rahmetler dip yazasız. Rahmet sizge, hürmetli milletteşler, kilesi ışraşularga hatli. Big zor rahmet. Sağ bulunuz, rahmet. Sağ bulunuz, rahmet sizge. Rahmet. Sağ bulunuz. Sağ bulunuz, sağ bulunuz.